إنعامه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Babül hüdneti, hüdnet, musalaha, sulh. Yani sükunet. Her tarafa da sekranet şey. Demek ki hiye hüdnet as-sulhu ma'al kuffari. Sulha kafira. Evet. Ala terkil qitali muddeten muayyeneten min gayri ivadin ev ma'ahu kema seyet. Sulha ma'al kuffari, sulha jî ala terkil qitali, qitalê nekin bi hevra muddeten muayyeneten muddekî bellî min gayri ivadin bê karşılık. Yani nek em para bidin nek ew. Ew ma'ahu ya bi ivad karşılık. Kema seyetî ew werekî bi ivad jî bê ivad jî êwe. Men. Aqduha aqda hüdnetê sulhê li kuffarî iqlîmî kuffarî iqlîmekî wekî kê derê ke Rûm wekî Rûmê û wel Hind. Demekî di vê dinema vana de jî esa dinema xwediyê mînhacê diyelim. Wê gavê daha Rom ew diye. Yani Müslüman nîn bîye. Men. Biladê Romê destê ew de bê, destê Roma de bîye. Û hin jî dime heta Pakistan, Makistanê wan jî Müslüman bûne ama Pakistan jî qismek ji xwe jendê ye hal. Yani evana iqlim, wekî Rûs, wekî Çîn, wek Amerîka, Almanya, Hollanda falan tev iklim. Ve yahtassu aqduha li kuffari iklimin yahtassu khassa aqd bil imami ve naibihi naibi imam fiha hüdnê de yani de aqda sulhê de feyecuzu leha ma sadece imamu naibi imam var. Ne imam be, ne naibi imam be, yek nikah nikah. Meni. Ya daha bi maslihati betir zanane hediye ayeti var. Meni. Yaktasu bil imami ve naib. Meni. Ve akduha akda hüdneti li beldetin ey küffar yecib kafiri beldekira yecuzu li vali iklim vali iklim kira caize li tilkel belde. Jibu wî bajarî tene. Ne bölge, yani ne devlet. Sadece sulha em bibin bicîkî weke kê de bicîkî weke Ankara. Sulha bicîkî bajarkî va valîkî wê bölgeden wê nêzîkî wan dera para cîranê wan para kema fi rewd كما في أصل الروضة. كما في أصل الروضة أيضا يختص بالإمام وعقدها لبلة يجوز لوالي الإقليم أيضا أي معهما. شاب والي إقليم دباب وارش يعني بوكو أفشي كان إمام ونابي إمام yani ya أو ya أو. Yani ku ülke gibi Seyda ku ülke gibi ülke kira gere imam-ı navi bine ama ku şehre gibi şehre kira be de be vali gibi vali kira ka. Vali kişi de o imam. معهما يعني قد معهما يعني بهر دوار يعني أذن إمام ونائب. بله. إمام نائب. وإنما تصح وإنما تنعقد. نعم تعقد. وإنما تعقد. وإنما تعقد عقد هدنة الشدبة لمصالحة جب الصلح مصلحتي جب مصلحتك يعني. مثلا أو مصلحة. Ke-du'fina. Em zayîfê bi qilletî adedî sayê me hindik in. Ew ehibetîn ya sîlehê me hindik e. Îro Müslüman li qarşî kafira tev yanî gerçek Müslümanê bi İslamle yaşayan tune ne. Yani sayî hindik ninin feqet ehibe hindikî heye. Belê. Bi qilletî adedihim ew recayî İslamî yanî belkî Müslüman bibin diye wana sulhê dike. Belê. Ew bedlî cizyetîn min gayrî du'fîn bîna fî ricayî wel bezlî. Yanî di bezla cizyê de ya rica İslamiyeta wan de ev ya bê ku em zayîf in yanî em sulhê wan re bikin. Belê. Ji ber zayîftiya me nine sadece belkî umîda muamelê goya Müslümana bibînin, muamelê Müslümana sağlam in, durust in, xiyanetê nakin. Cikî weka Endonezya, Malezya bi mêrkê Diyarbekirê, bi ticarê Diyarbekir Müslüman in. Ama ne yazık ki ne ew ticar îro Diyarbekir da ew ticar hene ew esasa sağlam û ne ê kursa memleket hene. Belê. Yani hêviya min xwe li ji devê wan hekî de guhdarî kiriye kî ticarê Diyarbekir li wê bilgehaneka ticaretiya sağlam, emîn, hîlesiz kirine ji exlaqê wan van merivan van insana van her du ülka Müslüman bûne. Îro tu kêfa tune. Îro xet exlaqê İslam Müslüman ji ber hev direvin çend kevin nava kafir. Belê. Ew min gayrî du'fin bîna fi ricay û ricay İslamiyetê wel behsa cihî de. Fe in lem yekun du'fun du'fiyet tune be kema fil muharrerî ve gayrîhî cazet bila iwazin biste bidine bê karşılıksız erbaate eşhurîn çar meha sulhê karin bike heta çar mehan karşıya ta. Belê. Çima li ayetî fesîhû fil ardî erbaate eşhurîn di erdê de seyr bikin çar meha herba bi we re dokunmuşbûna bi we re tune ye. Belê. La senete Belê. salek na. Belê. Yani middê sulhê çar me kêmtirê salê. Yani sal kî wekeda dûneha wekî salê ye ku nave kêmtirê salê jî fewqel erbaetî seriya çar meha da la tecûzû ew caiz. Belê. Çimkî çima pê Xuda di Quranê de fesîhû erbaete eşhurîn got. Tamam. Piştî ku fesîhû erbaete eşhurîn e sulha zêdetirî çar meha ku bibe salekî ya kêmtirê salê kêmtirê salê ama çar mehe zêde be ev ya azhare gore caiz. Belê. Wesanî qewlê azhare qarşî tecûzû dinya salê be caiz e çima li neqsiye an middetil cizyet. Middê cizye salek. Belê. Çünkü salê carkî cizye tê dayînê ya. Belê. Piştî ku salê carkî cizye tê dayînê yani eger em bara herbê bikin belkî bikeve destê me me cizye wan bistînin. Ama ji salê carkî be cizye na kêmtir be cizye nayê ben. Küçük nayê dayînê demek tu sulha kêmtirê salê bikî dibe. Belê. Welu qewlê ku dibê qewlê ewel ku dibê azher nabe nazara ila mefhumil ayetî. Ayetê gotiye fesîhû fil ardî erbaate eşhur. Te çar meha bigerin serbest in. Ama zêdeyê çar meha demekî Xwedê qeyda bi çar meha kiriye zêdeyê çar meha nabe. Na. Manayê dibe. Belê. Loma azher e. Û tecûzû cazet bila iwedin erbaate eşhurîn û welî du'fîn ha. Ji bo zayîftiyê ji em wara anlaşma bikin. Welî du'fîn ji bo zayîfiyeta me hebe tecûzû eşere sînîne feqet 10 sal. Zêdeyê 10 salan nabe. Ew tabii diyanmişî kaynak dibe. Kaynak çi ev? Rewa Ebu Dawud Ebu Dawud rehma Xwedê lê be. Ennehu sallallahu aleyhi ve alihi ve ashabihi ve sellem Pêxemberê me selat û selamê Xweda lê hadene Qureyşen fil Hudeybiye sulhê bi Qureyşiya re kiriye di Hudeybiyê de ala wad'il herbê eşere sinîne ser danîna herbê di navbeyna me we re 10 sal em herbê bi hev re danin. Ve fî rewdetî ke aslîha wekî eslê rewdê ennel eşre ve ma dûneha zêdetirî dihana 10 û kêmî diha bi hesebil hac. Ew ê gorî ihtiyac değerlendirmesiyê hebe. Yani ku ihtiyac em xwe toparlamiş kin, senayê xwe çêkin, em ji wan quwetlî bibin, filan tiz bibin, bêvan tiz bibin, umîdan wan di me de nemîne. Eger tişkî wisa hebe em ji xwe mudê xwe dirêj kin, heta 10 sala jî em karin dirêj kin. Ama meslehetê tune ve boşî boşine hudine hudine na. Ve meta zade alel carî bihesebil hacet ihtiyac hebe heta 10 sal. Kitabı. Fekavla eger ku zêdeyî 10 sala be alel carî İhtiyaç tune ez Yani li ser ihtiyacî zêdeyî ihtiyacî ku em rabin zêde bikin a fekavla. Ve meta zade alel carî bihesebil haceti fekavla tefrîqis safakati. Mesela bazar ki de dışık dıxiye. Men. Dışık dıxiye de. Yani ev ya tiviya jî pê re bikirî ev xasa û pê re nekirî ev ya bi ev xasa. Yani. Yani tilê nerî ku tiyê dijî bikirî ji te re kar tê dê neka nekirî ji te re wiha dibe. Kîja çawa dikî tu zanî ve yaxud de mesela heta mehekî ev xasî heta sê mah ve ev xasî yani ji hevdû kîja bikirî ji hevdû naxebitînin yani wisa tiştî wisa nakin. Ev ya her du jî betalin ve yek betal. Yani. فقول تفريق الصفقة في عقد أحدهما عقد يكيدا يبطل في المزيد. لا في عقده سيدا في عقده فقولا تفريق الصفقة في عقده عقده وصحيح أحدهما في عقده أحدهما يبطل أه؟ في المزيد وحيد تمام زيدي ذهب بطال. نعم يبطل في سيدا عبارة نوصيا من أحدهما يبطل في المزيد وحيد. أظن دقيقة بسجت عبارة غراس بقينا أحدهما يبطل في المزيد وغيره. أمي أول وصية. وأظهرهما في المزيد فقط. هناك قول تفريق الصفقة في عقد أحدهما واحد قولا يكشي يبطل في المزيد وغيره هذا شيء بطالة. يعني وكي تفريق الصفقة أوجد بين هل دوجي بطالة توليد الدياء وأظهرهما في المزيد فقط. إذا بطالة إن كانت يعني تبدأ حتى daha لباش daha بجونا وأنا آمن وصيا. يعني هر نسخة يفسد. وإطلاق العقد عن الذكر المدتي يفسده. نعم. وإطلاق العقد نبي عقد بازار. نبي شان صلاة مدة بلينك. إطلاق عن ذكر المدة بحث ذكر مدينك يفسده إزيدا بطال. تمام. نعم. يفسده عقد بطال كذا. زيدا عقد بطل. أيه. وإطلاق العادي يفسده إطلاق عادي وبيجي حد زيدا بك يحصل حين بطال لك يحصل بطالة كده زيدا شنك. نعم أصلا وإطلاق العقد يعني مدة نبي عن ذكر مطلق بيع عن ذكر المدة يعني مدة قبل نكري أما مطلق قلت يعني. وإطلاق العقد يفسده شو بيجي؟ وإطلاق العقد يعني بحث إطلاق بل إطلاق عن ذكر المدة يعني مدة مطلق قلت يعني نه قلت أوقع نه قلت أوقع وأبي يفسده عقد بطال الكلام. Eqdê betal dike nîşad. Ha. Yani Wexta ku eqd mutleqe be behsa çar meha midê neyê kirinê Ya çar sala ya deh sala ya çar sala ya deh sala neke betal e. Yani wexta ku midde neyê zikir kirinê eqd betal e. Ve keza şertun fasidun yufsidu. Ha dîsa jî. Şertê fasid jî eqdê betal dike. Tamam. Ala sahih. Ser qewlê sahih. Belê. Çawa? Bi en şerete şert bike men'e fekkî Usrana. Usrana mînin. Na na seyda. Bi en şerete men'u fekkî usrana minha. Bi en şerete men'e fekkî usraina minhum. Usrana minhum. Ama am heştiye. Diyelim ki şertê fasid çi ev? Şert bike men'a fek kirina esîrê me ku ji wan di destê wan de ne, ji wan ew esîrê me ew ê bernedin yanî. Ez zanim yanî ew ew şert ew şert vî şertî li me li me li me qoşmîş dikin ha. Dibên em em li hev werin ama em esîrê we bernadin ha. A şertkî wisa bikin betal e. Şertekî çêkin bêjin kî ku mesela em esîrê we bernadin bi en şurîte men'u fekî usrana. Tamam. Bê şertkirinê yaxud ew şert bike we ya îmam şert bike men'a fekî esrana bêje em esîrê me hûn bernadin we yaxud ew bêje me hûn bernadin. Îmam ji xwe nabê. Ew ma lena lehum ma lena lehum ya malê me ku nava we de ye bira ji we re be evana şert betal dikin. Eqdê betal dikin. Ew terke ma lena ey malel muslimîne fî eydîhîm da destê we de be em ji we nasçînin ev ye ji eqdê betal dikin. Ew terke malîna ya malena ez ora. Ew terke malîna lehum. Tamam. Ew ewana eqdê betal dikin. Ew lî tu'qede lehum zimmetun bidûnî dînar. Ha, lî wa Tamam. He, ji we re zimmet heye di memleketên de me yaşemîş bibin hema bê pere. Ev jî eqdê betal. Belaş. Zimmetun bidûnî dînarîn li kullî ehedîn, bê ku her kesî dînar bide. Erê. Ew bi def'î malîn îleyhîm. Belê. Ev ya matufin ala bidûnî. Belê. Heta ser bidûnî ve bû. Ka bidûnî? Ve yufsidul aqde. Seyda zimmete bidûnî dînarîn a. Ew bidûnî malîn îleyhîm. Ew lituqede lehum zimmetun bidûnî dînarîn. Ew bidef'i malin îleyhim ve tes'udun ew Seyda, ew ew lituqede lehum ew lituqede lehum zimmetun bidûnî def'i malin îleyhima. Likulli wahidin ku bê dînar. Ew bidef'i malin îleyhim Yani ew lituqede lehum zimmetun bidûnî dînarîn ew lituqede lehum zimmetun zimmetun bidûnî zimmetun bidef'i malin îleyhim. Ha eh tamam. Ew Yani ku em mal bidin wan. Ha ku em mal bidin wan ew jî ew jî şert jî nabe. Ew ya jî nabe. Yani pê eqd betal. Belê. Ve seyetî ê were reddu muslimetîn te'tîna minhum. Pîrekê ku bibe misliman û were bi bal me va, em wê red dikin bi bal wan va ew jî sulhê xera dikin. Yani pîreka çimkî Xweda dibê ku pîrekekî bû misliman hat bal we va, denama îslamiyeta wê bikin, ji wan re naselhe, ne sehîh e, nîkaha wê ji wan re ew jî jê re nabin, ew jî ji wan re Yani wê re ez zonan ew ê redda wê were ne ku redda wê sulhê di betal dike no. Ve seyetî reddu muslimetin te'tîna minhum. Tamam. Ew jî ê were ku çi ke ev ya jî bê ku sulhê betal dike. Ewa miadekî bê ku ev jî sulhê betal dike nabe sulhekî. Ha. Yanî ew jî ku bibêjin pîrekî ji were ji ba me were ba we kafir bêjin gere hûn gerî bidin me a şert kî wisa jî bikin ew şert jî betal e. Tamam dibe ama ku Müslüman bibe şunda nabe. A nabe belê. Çünkü ev ya di Quranê de heye yanî mesela elîyazû bîllah îro heqîqeten tiştî ku îslam tune be her tişt yanî yaşantî zehmet e îro mesela bi bi hezara bi deyhezara navê misilmanetî be weya navê murtedîtiyê be bi xeyrê misliman va zewcandî heye navê zewcandinê heye ama zewcandin meşruiyeta vê zewcandinê zinya ye tune ye. Ne. Ne were ye. Belê zilam kerek. Ve te'bîru fil aqdî fîhî bil as-sahîh ew li tu'qede lehum zummeten bidûnî dînarîn û ew bi def'î malîn îleyhîm ew bil gote as-sah ve te'bîru fîhî bil as-sahîh ve tesihul hudnetu û viya jî ela en yenqudahe Seyda. ve tesihul bir deqe. Ve te'bîru fil aqdî fîhî bil as-sahîh ve seyetî. Ve seyetî heye. Ve seyetî reddu muslimetin te'tîna minhum û ve te'bîru fil aqdî fîhî bil as-sahîh. Ew çi ye? Şima wî wî li deverê. Wî got di pêşî de wan derbas bû. Bir deqe as-sahih. Yek jê as-sah hebû yek sahih hebû. Binêre. والجواب عن إراده لأي نوع الخلاف وعن التأخير لضرورة التقسيم. نعطينا على بدوني وسيأتي أولا رد مسلمة تأتينا منهم. نعم. أولا وإدياجي ولا والتعبير وسيأتي إدياجي ولا تعبير في العقد فيه بالصحيح. عقد كده قلت أو أو يجي ولا. طبعا. أجي ولا من أي كار كده لبسام يجي ترخ. أي ولا أنا ولا شو عندك ما بيجي سلام. هذا يقول يجي ولا يعني هنا طيب. تمام. وسيأتي رد مسلمة تأتينا منهم والتعبير في العقد فيه بالأصحي أبو هاد يجي ورن أي باش دور. تمام. وتصح الهدنة. هدنة الصلح صحيحة على أن ينقضها الإمام متى شاء. تمام. أما بني عوام الصلح براد كنا أما إمام كي يبقى زاد بوزن مش كت يعني على جاء سبب. أزرام صلح حديبية بك من بلاغو بين إسلام الصلح عوان خراب كريا منه. أو الصلح السرجنية خرابية. يعني عقدوان أو كريا خراب كريا. يعني هاتنا دعوة جنكي كلمة پیغمبر عليه الصلاة والسلام جنكينا. صلح حديبية. يقول لهم حل لكم ولا هم يحلون لنا. من؟ إيه بيجر حظ. من؟ متى الشاعر؟ فقام هذا القيد مقام تعيين المدة في الصحة. هذه قيدة تصح الهدنة متى على أن ينقضها الإمام متى شاء. قيدة متى شاء. قيد مقام تعيين مدة الصحة ده مدة بمعين. Çünkü her an için imam bozulmuş, bozar olabilir. Men. ومتى صحت الهدنة الصحيبة وجب الكف عنهم منع كافر لازم يقدر جرام ورا نكن حتى تنقضي مدتها حتى مدة صلحت قد. من. هدنة. أو ينقضوها بتصريح تصريح يا أو بصريح. من. أشر أو بصريح. مثلا منهم أو قتال لنا أو يأخذ أو مرة حرب سيدة أو قتالنا أو قتال أو قتال لنا لنا يعني آمن وأو قتالنا يقدر تجيبنا أو قتال قتال لنا. تمام النسخة كي قتال لنا عين عينية تمام كريم. أو مكاتبة الحرب بعورتين لنا. مانا أهل حربي. Ciyê me yê ku mesela tehlîkeya wî heye her anîşin tê de basmişî wê derê bikin karin bigirin filan ew rabin nîşanî hevdu bidin. Seyda. Ya xwe Yani ew rabe. Ehlê herbê biewretîn la hevdu bisin nan derê meriv tê de here nava mislimanan meriv kare wan mexdûr bike yani tiştekê wa be. Seyda. Ez ewa jê fehm dikim ew mukatebetî ehlîl herbî bi ewretin lena yanî radibin bîlgiyê me didin ehlê herbê wisa zeîf nuqtayê misilmanan nîşanî wan didin a. Mukatibeta nivîsandina ehlê ew mukatibetî ehlê herbî bi ewretî nivîsandinkî bişînin mesela ê ku em wan ne di sulhê de ne bi herbê de ne muherbê hevdû ne ew ciyê alî me terefê me yê kêmasî nîşanî wan bidin a bi nivîsandin ji wan re binivîsîn ev ya ji sulhê xerab. Seyda, we ya ew sirrê me ji ehlê herbê re ne nivîsînin û neşînin. A şert kî ew a. Divê kî binê. Weyenquduha dişkîne weyenquduha bi tesrîhî minhum serahetî ji wan ew bişkênin. Tamam. Ew qîtalîn lena ew mukatibetî ehl herbî ewanê ku em wan re sulhê dikin ew binivîsîn ji ehlê herbê biewretîn lena. Tamam. Ew binivîsîn bê filan derê de hûn karin Masumî ji ser wan bikin wan mexdûr bikin ewa binivîsînin ew qetlî mislimîn ya mislimankî bikujin. We mîma tenqadî bihil middetu ji wî mayê ku midde pê diqede neqdul îmamî fî meseletî teqîdî û meta şae. Îmam kîngê biqedîne diqedîne. Çêbû? Bimeşîetî me we mîma tenqadî bihil middetu tiştek pê midde diqede neqdul îmamî fî meseletî teqyîdî bimeşîetîhî bi meşîeta îmam ku îmam biqedîne ew jî. We îza înqadat eyl hudnetu hudne qediya cazetil îgaretu aleyhîm we beyatu. Durist e hicûma li ser wan û bi şevê jî bavê ser wan çimkî sulh qediye. Ev beyatun bi fethil muwehhedetî beyat. Îca el garetu aleyhim we beyatuhum fi biladihim. Di bajarê wan de ne ku bajarê me de, di bajarê wan de em karin hicûm li ser wan. Felew kanu bidarîna ege ew sulh qediya ew hê di memleketê me be. Billiğû me emenehum, em ê wan bigihîjine cihê ku em xaşî wan ne. Mene. Welew neqada ba'duhum el-'ahde we lem yunkiril baqûne bi qewlin wela fi'lin. Tamam. Hinkî hedê bozmişkin ê di nêka jî deng nekin, înkar ne çima wa bozmişkin nebêjin. Ne bi gotin ne bi kirin. Bi en sakenû wanê ku hedê bozmişkîne vana jî van re hewqanî bisekinin. Û we seketû fi'il jî dengê xwe jî nekin. Înteqada fîhim eyda çawa ê ku bozmişkin di wan de bozilmiş dibe, ê ku deng neke û fi'ilê we ya xwe de înkar neke bi qewlê ew ê wan jî bozmiş dibe. Çima? Lîş'arî sukûtihim bîrrida bînneqdî. Tamam. Sukûta wan îlana ku bi neqdê razî ne demek. Belê. We în enkerû, diyelim kî înkar bikin, qebûl nekin, bi î'tîzalihim, bi wan re nesekirin, xwe ji wan dûr kin. Ew î'lamil îmamî bi beqayîm alel ahdî, bi îmam re bişîn bi heyra em ser ehda xwe ne, me bozmiş nekiriye, ema ê bozmiş kiriye hînkî din in. Fela yenteqidu fîhim heqê wan de ehd naşikî. Belê. Welew xafel îmamu xiyanetehum eger îmam ji xayîntiya wan bitirse, bi zuhûrî emaretîn elametê xayîntiyê derkeve, la bi mucaredî ema texmîn na elamet derkeve hebe, felew ji îmam re heye nebzu ehdihim îleyhî anlaşma wan bivarzîne ser serê wan we yubelliguhum el me'mene ê ku nava me be jî wan bigihîne memleketê wan yanî cihê ku tê de zirarka wan çêne. Men. Ey ma ye'menûne fîhî tiştê ku cihê ku tê de emîn. Minel ye'menûne fîhî emîn dimînin minel muslimîne ji muslimana û ehlî ehdîn û ehlê ku ehda wan bi muslimana re heye a ê wan bigihîne wan dera şûnda em dikanî cem. Wela yunbezu nayê dozmîşkirinê eqdû zimmetî bi tehemetî. Bi îtîhamê eqda zimmetê nayê dozmîşkirin. Çima? Liennehu eqdû muawidetin Muebbedin. Liennehu awê to îbare xwe ne. Liennehu eqdû muawidetin muebbedin. Liennehu eqdû muawidetin muebbedun. He muebbed. Eqda muiwetiye û ebediye yanî ku bi vî hawayî hema bi me ma rana. Men. Wela yecuzu şertu reddî muslimetin te'tîna min. Men. Mizewak. Ne caîz e şertkirina redda pîrekek ku musulman bibe û were ji ba wan bi bal me ve were, ew bêjin gere ew pîrekê jî hûn ê red bikin ne caîz e. Evî şertî nabe. Çima? Li îmtînaî reddiya, redda wê jinika musulman nabe. Çima? Li qewlî teala dibê kî di ayetê de dibê Eger pîrekî hat bal we ve musulman bû, femtehînuhunne feîn elîmtumuhunne mu'mînatîn felâ terci'uhunne ilel kuffâri lâ hunne hîllun lehum ve lâ hum yehîllûne lehum. Bele. Wisa ya. Eyn. Ve sewaun, hal yek e, el hurretu vel emetu, eva ku bireve were çi hur be çi carî be nayê vegerandin. Bele. Feîn şurîte, eger şertê vegerandinê bê kirinê, fesede şertu we kezel eqdu fil aseh. Mize a goya seh jî were a seh e. Bele. Hem şert bozix e û eqd jî bozix e. Di qewlê aseh. Bele. Divê ku gotiye el aseh we kezel eqdu fil aseh jî eşare bî îla quwetil xîlaf fî hadî suretî. Di vî sûretî de xîlaf quwetlî ye we ebere fî sûretî sûretî teqeddemet tebîr daye bîsehîhî îşaretun îlâ du'fil xîlaf. Pêşî de di cîkî de tebîrek sehîh heye bû bi deqe awa got we îtlaqul ehdî Îtlaqa ehdê yufsîdûhû ehdê bozmîş dike we keza şertun ale sahîh. Ale sahîh bû e. Alû dedi ew ya tebîrek bi sahîhî. A dime ew tebîra bi sahîhî qarşî zayîf. Xîlafa wî zayîf e. Ama viya xîlafa wî quwetî ye loma bi asahî. Ama di vir de gotiye fîl asah xîlaf quwetî. Abere fî suretin teqeddemet, ew suret derbasî û tebîr dabû bî sehîhî, îşareten îlâ du'fil xîlafî fîha, di wî sureyê de zeyîf e, fela tekrare wela texalife. Tekrar tune û muxalifet jî navbeyna kelamê musenif de tune ye. Çimkî di wir de jî gotibû. Gotibû feîn şurîte eger heq çe bê şertkirinî şertû reddî muslimîn fesede şertû ve kezel eqdû fîl aseh. We în şurîta reddu men cae muslimen û ew lem yuzker redden fecaet imraetun lem yecid ew ew yahê mayî. Belê. We în şurîte. We în şeretel îmamu lehu. Îmam ji wan re şert bike redde men cae minhum muslimen îleyna. Kî musulman bi bal me ve were em ê wî ser we de vegerînin, ewa şert dike. Ew lem yezkur redden. Ya qet behsa reddê nekiriye. Nebêje ku yek ji we musulman bibe bi bal me ve were em ê red bikin we ya nekin, ji tiştekî ta xeber nede. Fecaet imraetun muslimetun, pîrekekî hat musulman. Lem yecî Lem yecî bi îrtîfaî nîkahîha bi îslamîha qeble duxûlî ew ba'dehu def'u mehrî îlâ zewcîha fîl aseh. Me ev ya me di behsa me di behsa mehrê de derbas kiribû ha. Tabî tabî. Tê bîra te. Yanê ku pîrekî were. Pîrekî were em ji xwe wê nafetlînin. Îja em mehra wê mehra wê bi qeble nîkah ya piştî nîkah em karin li mêrê wê bifetlînin nikarin em nafetlînin. Divê fecaet imraetun lem ew imreetkî hat lem yecî bi irtîfaî nîkaha ya ku nîkaha we radibe bi çi bi îslamî ya. Tamam. De îja nîkaha we radibe bi îslamiyeta wê ku misilman bû nîkaha we ji mêrê wê şikî ya, qediya. De îja lem yecîb qeble duxûl ew ba'dehu. Çi duxûl çêbûbe çi çênebûbe ne wacib e def'u mehrî îlâ zewciha. Mehra wê bidine mêrê wê ne wacib e. Fîl esah. Qewlê esah de ne wacib e. Wesanî qewlê didiya yecibu alel îmamî wacib e li ser îmam îzâ talebe zewcu el mer'ete talaba jinikê bike en yedfe'a îleyhî ma bezelehu ew tiştê ku mêrik dayê mîna kullî sidaqî û ba'de duxûl be. Ew ba'de û yanî hêkî sidaqê yanî ku nîvîye îcarê piştî duxûlê be de wacib e ku îmam bide en yedfe'a îleyhî ma bezelehu mîn sehmîl mesalihî. Ji para mesaliha ji beytulmalê heqî. Fe in lem yebzul şey'en, eger mêrik tişkî nedabe jinikê, fela şey'e lehu, tişkî jê re tune. Mene. Yanî jinka matiye efendim pera bine min ji we xene jinka tu pê bîne wisa na. Çû. Mene. Te tişkî nedaye jinikê ku heta em tişkî bidine. Mene. Ve in lem yatlubil mer'ete, mêrik jinikê talaba jinikê neke. Ve in lem yatlubil mer'ete, La yu'ta şey'en, tişkî ji wî mêrkî re nayê. Ku teleba jinikê bike em tişkî mehrayê bidin. Ema ku telebe neke em tişkî nadin. Qale Teala bi ta Quran de gotiye, Seyda, meriv, Seyda, meriv mehre Misrê nade mêrê wê, lê meriv mehre Misra wê didê kê evê qeya. Ne wisa? Awê, awê ji xwe meriv bike. He, tamam. Heta ku meriv wê nîkah bike mehra wê nade. Meriv. Tabî ew ê jî bisekine heta jî ku mesela îstîbrayê çêbe. Îstîbra çêbe xwe. Men. Qala Allahu Teala Quran gotiye, Ve atûhunne. Men. Eyl ezwace. Bidin zilamê jinika ma enfeqû minel muhûrî. Ew tiştê ku li jinê xwe mesref kirine û wan jin misilman bûn hatin gihîştine we, Tiştê ku lê wan mesref kirine wan perê wan bidina. Men. El-emru fîhî mu'temirun lil-wucûbî ve lin-nedb. Es-sâbiqî fîhî edemul-wucûbî. Nedba ku wacib nîne. El-muwafiqî lil-aslî. Asl ew e ku nedb yanî emir nedb e, nedb jî wacib nîne. Men. Yanî esl di emrê de ku ne wacib. Menî. Halbukî î din li vir de bibêjim, yanî îslam viya bê heqê kafirê dahî li misilmanê razî nîne divê bidê. Menî. Di vir de divê bidê. Menî menî. Pekî bi viya divê bidê kî heqê kafirê bidê kî. Lê va heqê misilmana ku xesp dikin, dest didine ser malê wan, ev vana navê vana çi da dikin? Hinekî da meriv ji wan dikîne wan. Lê lazim. Werecehûhû ale wucûbî. Werecehû tercîha nedbê kirine li ser wucûbê lîma qame îndehum fî zalîke. Bîhûmayê qaîm bîye di ba ulema dî qasîda Delîlkî heye loma gotina tu da emir nede. Yanî divê bira bira bide. Ne wisa? Na bira nede. Ê werecehûhû tercîha tercîha yanî emrê kirine elel wucûbî. Na na divê kî el emru fî mu'temir el wucûbî wen nedbî es sadiqî bî ku sadiq e bi nedbê edem el wucûbî. Tamam. El muwafiqî lil aslî. Tamam. Werecehû tercîha nedbê kirine elel wucûbî lîma qame îndehum fî zalîke. Yanî destê ulema delîlkî heye em pê. Tamam, tamam. Ew dixwaze wisa bêje ama ev ye jî ev ê tercîha wî yanî kî nizanim yanî pir li xweşa min naçe. Yanî dixwazim bidin. Divê bira bidin. Wala bira bidin yanî çima bira bidin viya dibêjim çimkî yanî bira heq nemîne qiyamet. Heq heq. Seyda, te diye vê es-sadiqi bî edemil wucûbî. Divê ya. Ey l-emru muhtemelun lil wucûbî we li edemî. Ve hazel edemu muwafiqun lil asl lezî huwe beraetu zimmetî. Ve ve yesduqu bin nedbî ve recehû hazel nedbe lima zekerehu fesadiqu na'tun selbiyun lin nedbî ve damîru bîhî aidun îleyhî ve edemu faili ve edemu faili yusadiq Ve edemu lafzı edemiydi. Es-sadiqi lin ve lin muhtemelun lil vücubi ve lin nedbi es-sadiqi bi edemil huve. Nabê faili ya. Yani vel muvafiqu na'tun li ademi ve damiru fi racahuhu aidun lin nedbi ya. Tamam. Tamam, hoş. Me yusa mana kir, me rast mana. Bele bele. Yalnız di da ya bêjim. Yani ji emriyetê re tamam dibe esl ew e ku tişkî tune be yani Barata zimmetê. Ku talebe tune be esl ew e ku tune be ya ku talebe hebe de mal heya. Bele bele. De mal. Bele. ولا يرد ممن جاءنا آتيا بكلمة الإسلام وطلب رده. ولا يرد ممن جاءنا آتيا evi gola balmeva û bibêje atiyen bi kelimet İslamê eşheda xwe bîne û tuliba redduhu û bê talebekinê vegera wî La yurad. Ew jî wela yuraddu sabiyyin ve mecnun. Tamam. Û ve ensahuma. Pîrekê wan jî. Bele. Yana yani sabiyetun ve mecnunetun. Tamam. Ve keza abdun jî Yani ve ensahuma ve sabiyetun ve mecnunetun. Tamam. Tamam. Ve keza abdun baligun akilun. Ve hurrun Abdê keza. baligê aqil jî me yarat kirî. Bele. Çünkü kim anla yarat kirî? Çünkü kişi ku Müslüman be Ah. لن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا yani vilayet. Bele bele. Ve hurrun kezalike. Bele. Hür jî wisa. Bele. Ve hurrun kezalike hür jî ew jî la yurabbiye ew hurrê ku la eşîrete lehu alel mesele. Ku mesela kavmiyeta wî tune nava wan de û Müslüman biye û kavmiyeta wî tune em venager. Belkî lê te'deyê ya zorlamışı küfür Ama aşira wî hebe em ê vegerîn em ê aşira wî neyle saz zulmê. Bele. Çima li du'fihim Evan yani Evana sabi ve zayıf. mecnun ve abd ve hurrek ve aşira ve tine evana zayıfen eman nafadin. Bele. Avanek mebûkun zayıf nana. Bele. وقيل يرد الأخيراني وحر كذلك جوال كذلك كذا وحر كذلك تذكر بنا بالغ وعاقل بس بالغ و عاقل و عبدين. كذلك حر بالغ وعاقل أو جناية وجراندني بشرط كل عشيرة. أو عبارة أنا شنو ben venagerim çima em vegerin belki bir zorlanmış küfür etkin ama aşireye ve belki neyle bir zorlanmış. Mesela Evet devam عبارة أنا ولا فاعمله. Bele. لضعفهم çünkü evana zayıfın em venager. Ve khile yuraddu el-akhirani abd و حر. و حر. Evana têrat kirinê çima li kuvvetihima بالنسبة إلى غيرهما. وكالصبي مجنون هنا. Bele. Bak evan ciwana daha kuvvet. Bele. وقطع البعض بالرد في الحر وتا حر بأمي ربك برقع عشيوي شو كورا برا Bele. والجمهور بعدمه بعدم رده في العبد ده العبد ده قدام بناقري Bele. çünkü ولدك ولد ناس مسلمان Bele. ويرد من له عشيرة طلبته إليها لا إلى غيره. Tê redkirinê yê ku eşîreta wî hebe û eşîra wî telebe bike bi bal xwe ve ne bal xeyra ve tê redkirinê talebe. Ey la yuraddu ila xeyrî eşîretî et-talibî lehu talibê wî bin em teslîmî wan nakin. Yanî eşîra wî wî teleb bike em ê bidin wan ema xeyrî eşîra wî wî teleb bike em nadin wan. Em nadin. Îlla ku em bidin en yeqdire el-metlûbu ala qehri et-talibî wel-herebî mîn. Ê ku em bidin yekê karibe jê Jê wî mexlûb bike û jê bireve, feyureddu îleyh vê bidî. Yanî ev ev hurê hanê kare wî mexlûb bike ne wisa? Erê, hurê ser ew kê din nabê, ebdê nabê. Tamam. We mana reddî, yanî ku em ê binê em ê bin destî girin bi dê ne wisa ye. Mana reddê ev e, en yuxella beynehu we beyne talib. Kema fil wecî aşka. Ava li vir e, tê nayê tê nayê bi kêfa xwe ye, e ew zanin. Belê. Wela yucber el-metlûbu ala rucû'i ila talib. Metlûb nayê cebirandinê li ser vegera bi bal talibê xwe ve, yanî îlla mecbûr bike here em ê bêjin awa li wê derê here ji xwe bike. Yanî mesela ew sede Eba Basîl, Eba Basîl wextê di herba Huneynê de tê di Sulha Hudeybiyê de tê Pêxember Islam jê re divê Tamam, me anlaşma kiriye tu nayî ba me jî here here neçe ba wan here serê çiya. Îndî evê ku ew dibin tev diçin wê derê li wê derê ew kî çêdibe ha weka grûbekî çêdibe ha eva basê. Menê. Wela yucberu l-matlubu ala r-rucu'i ila t-talibi we yelzemu er-rucu'u ileyhi. Ser wî jî ne lazim e veger. Menê. Welew ji vî yê ku wî vedigerîn ji wî re heye qetlu talibî. Ha. Kare ê ku wî dixwaze wî bikuje. Ji xwe yek dibe dibe. Ez olam yekî ji Mekkê yekî musulman dibe. Dibe nîvê rê ev ya şûrî wî bi emanetî jê distîne divê çi bû davê serî wî û û direve. Deh ebin yek direve û ber Medînê tê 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 ba Pêxember selam ew wê meselê hûn zanin ha. Ne wisa? Eyana her halde belkî bêjin. Belê. Wela jî ji ber mesûkî we hedîs di binî de heye her halde belkî bêje. Mene. Wela el-Buxarî û ewa dibêje her halde. Mene. Û wela welehu qetlu talbî welena ji me re ye et-te'rîdu lehu bî tetteslîhu. Ne ku em serahet bêjin aşta la here bigihîje wî bikuje. Em ewa bi kînaye dibêjin, bêjin kî here pê re here heta ji nava min gund ya ji qelibî di qelbî wî elî de dikarî tiştî bîne serî û ji xwe werî. Erê. Yanî bi kînayet em bêjin, teslîhî na. Belê. Te teslîhu bî. Rawa Abul Buxarî ennehu sallallahu aleyhi ve sellem redde Eba Cendel ala ebîhi Suheyl binî Amr. Ha. Ve Eba Basîr redde bal bavê wî yê Suheylê kurê Amr û bal Eba Basîr va kiriye. Na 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 Seyda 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 ez olam efwen redde Eba Cendel û we Eba Basîr evan hediya red kiriye Eba Cendel red kiriye bi ser bavê wî va û Eba Basîr jî red kiriye gotiye here ji xwe here neyê ba me here serê çiya em ne Redde Eba Cendel ala ebî Suheyl binî Amr û Eba Basîr. Weqed cae fî telebî teleba Eba Basîr da reculan. Fereddehu Pêxember redda Eba Basîr ke îleyhe bal wan her du mêr. Feqetele ehedehuma fi't-terîqî û efletel axir û ê di direve. Direve heta tê tê Medînê tê ba Pêxember divê hewarê ez viya nabim wî ji min biqetînim yekî kuştiye wê min jî bikuje awsa menê. Ema Eba Cendel teslîmî bavê wî dike û bavê xwe re tiştî nake, herhalde behsa wî ya nayê. Belê belê belê. Werewa Ehmed bin Henbel fî mesnedihî enne Umer qale li Ebî Cendel hîne rudde îla ebîhî awa gotiye jê re, Înne demmel kafirî indallahi kedemil kelbî yuerridu lehu bi qetlî ebîh. Loma ku got te'rîd baş dibe. Belê. Ve în lem yuced talebun fela redde. Eger ku talebe çênebe red nîne. Belê. Welew şturita aleyhim fil hudnetî en la yuraddu men caehum murtedden minna lezîmehum el wefau bidalik. Belê. Eger bê şertkirinê li ser wan di sulhê de çi bê şertkirinê en yuraddu men caehum murtedden minna. Binê yek ji me ji dîn derkeve û were bal we va. Gerem gerî bidin. Gere wan vegerînin. Lezîmehum el wefau bidalike. Gere wan vegerînin. Fe în ebew vanegerînin feqed neqadul ehde. Ehda xwe çêkirin. Wel ezher cewazu şertî en la yeruddul murtedde. Şertekî ewa bikin dibe bikin. Ew jî bibêjin em murteda red nakin dibe. Ev bikarin bêjin, bikarin bêjin. Fesanî el men'u. Ha nabe şert. Mene. Bel labudde min istirdadihi bi daya murtedê teleba redê bikin liqameti hukmil murteddîne aleyh. Madem wisa be fe aleyhim et-temkînu minhu we texliyetu dûne teslîm. Ne bi teslîmî me bikin, ya awa li wê derê min ji xwe bidin. Bele. Esabekumullahu xeyren kesîra. Xwedê xêra we mezin ke.